Kampung kita emang rada-rada beda, tapi kita tetap punya karya. Kalau emang lu kagak percaya, nyong datang dah ke Betawi Horas. Aduh, ini jala. Kalau gua kagak ada, kadang-kadang dipinjemin, ada yang minjem dikasih baik. Kalau gua begini kan pada sobek. Yang capek gua juga. Pada minjem jala, kalau mulangin kagak mau dibersihin itu. Jala apa be tuh? Ini yang sobek nih. Si Sakun yang dikasih minjem nih kemarin. Sama gua mah nggak minjem, berani sama empoknya minjem. Kalau gua emang gua kagak kasih, gua kasih mah dia mah jabrah orangnya. Tuh, main pada sobek nih, dibersihin itu kagak. Tuh. Kita nih nanti pada ini nih, apa tuh, banyak gini-ginian nih, apalagi lumut-lumut. Akhirnya jalannya pada patah, mati jalan. Pada mati jalannya tuh. Pasal keringan jalan mah kita keringin amat jangan, dibasahin dulu jangan busuk. Bekasnya kagak dijembreng, bekasnya dijembreng jala buat mati. Kalau gua mah sayang sama jala, lah dia mah kagak. Mesti asal pakai doang. Pakai, pakai, ya sobek, ya sobek. Kalau dibilangin mendingan kasih tahu ada yang sobek bang itu jala. Kan kita sambung aneh lagi. Kita sulam sobek-sobeknya. Dan kalau lagi jala ada yang sobek, kita kalau nangkep ikan nih, ikan mah Om. segini aja nyeplos. Waalaikumsalam. Ada apa? Ini cuma lewat ke sini. Oh, ya. Mau lihat tanah di belakang nih. Lihat tanah. Pak Sanusi kan yang dijual sama nyalin tanah. Oh iya. Ngomong gerong bang kenapa itu? Nah, kalau gua gendeng lu lihat aja tuh jala tuh pada sobek begini tuh. Udah jangan urusin lah gituan lah. Lagi lu tua-tua ngejalan tak serimpet di kali, dingin, rematik. Bukan begitu we, kalau jala mah. Kalau kita ada mah namanya alat. Kita beneran nih di rumah kagak punya Segala ikan. Ini apa sih ini lah? Bener-bener. Lah ini mah kudu anu rek, kudu capek tibang diasupin doang begitu tuh. Pojokan kita tutup untuk ikan masuk. Rumah kelihatannya kotor, segala anak apa segala itu. Ih, gak mau udah jember banget dulu nggak tahu dah. Rumah. Kagak tahu. Emang kalau yang muda-muda mau gitu. Kalau orang tua bukan begitu. Coba ini apa ini? Itu susuk. Buat apaan itu? Lah susuk kan nyari ikan. Nyari ikan di mana kan di laut itu susah. Ya siapa tahu ada kali banjir itu lagi dia ngasatin tuh empang-empang kosong kita nyuruh. Yang begini kan mau jangan diurusin udah. Ujian di rumah. Ya emang kesepa emang yang begini mah. Daripada ke diem di rumah. Itu tuh orang ada kopi-kopi aja itu. Ya nenek-nenek kemana tuh nih? Nenangga mulu gua kesel banget nenek-nenek. Tahu kemana nenek-nenek Ya biar nenek bang, rupanya orang bakal lakuin lah. Oh, ya bukan begitu, ya kan kalau di rumah kita mah ada nenek mah anget hawanya gitu. Nabun anget mah. Iya udah, ini dalam pulang nih, kemana tuh nih nangga kali ini. Ini orang-orang tanah pasar isi kan? Apanya? Pasar isi tanah serong belakang ya? Iya emang ada deketnya gua dengan rumah. Itu yang dijual itu. Ya cuman kalau udah hasil mah lu ingat sama gua. Nanti pokoknya kalau saya hasil nih, jala buang, susuk buang. Ini nih buang emang ribet nih, ribet. Nah kalau gua kagak punya ikan lu gimana? Tenang ada saya, tinggal ngomong doang. Dibeliin. Ikan kirim gitu. Oh, dibeliin. Iya saya beliin. Lah aki-aki ntar makan ikan cacingan. Tuh, lihat tuh. Udah dah. Tuh. Ribet tuh gampang tuh mah. Tuh, kan patah tuh, tuh. Enggak itu, emang itu gimana cara gunanya, gimana gunanya itu? Gunainnya. Ya biasa kita ya. Itu asal udah kali mana? Pak begini doang. Enggak, itu begini doang, we. ngejalannya di mana, jalan di mana, ngejalan di mana? Lah kan kali angke masih deket kita mah. Ikannya udah ora. Ya ikan mah ada, sapu-sapu mah kan yang gede mah enak. Paling ikan buntal. Itu nggak buntal? Ikan buntal. Orang yang dimakan. Lu kagak tahu aja we, ikan buntal paling bagus. Sekarang ikan apa sih coba? Sekarang di situ udah bala banget. Plastik mulu, itu yang buang sampah sembarangan tuh. Ikan sekarang memang begitu we. Iya tapi kalau kita ke kali mah ya rezeki makan waktunya kita yang penting Lah bukan usaha. akak dengan tani udah lah nanam singkong kek. Kebonnya ora. Nah, bisa lu tani dulu ya? Iya dah. Ya. Lu lihat. Jangan bengong mulu. Mudah-mudahan hasil. Iya, jangan bengong mulu ya. Mana ayam saya bengong mati. Tapi kalau hasil jangan lupa gua. Iya, ente tenang be ya. Doain. Iya, jangan hasil we. Dari mana bae sih lo? Ih, biasa. Biasa-biasa nangga mulu sih. Ya bukan, ya gimana ya kan. Namanya juga perempuan. Ya, perempuan sih perempuan, ibu tahu wadon memang begitu. Lagi nangga, nangga, nggak timbulnya apa? Ngomong sono, ngomong sini. Buntut-buntutnya. Itu apa itu? Air. Emang kamu punya kopi? Kopinya habis. Emangnya udah tua, jangan jala baik. Ya bukan begitu. Ya pun kalau lagi punya ikan mah lumayan ada jala mah. Lah, ntar kalau udah sakit saya juga. Ya iya memang ya. Ya masih lo kan kalau gua punya bini muda, ke bini muda kali. Oh, kemarin yang ngayap ya? Ke rumah si istri itu kan saudara saya, ngapain ke sono-sono? Ya emang nyaba emang apa sih? Ya nggak boleh. Kalau nyaba sama orang lanang, nyaba sama wadon. Ya kan kalau kangen nih kita sama saudara nih kita nengok. Orang ajak nih bini, kalau mau ke sono mah jangan sendiri baik. Ya bukan begitu. Kalau sama bini mah kan kita pergi sono juga bagaimana ya gitu. Udah jalan juga sono mah macet. Tapi ketemu ke kagak gua. Kesel banget gua kemarin. Makanya tuh nggak direstuin soalnya sama orang wadon. Makanya kemana-mana ngajak nih orang wadon. Lagi udah tua ngapain sih jalan-jalan baik? Mau main lu ke sono kemana kayak udah depan tuh utang-utang kopi tuh di belakang terus. Malu-maluin amat ya. Punya langsung suruh ngutang. Suruh ngambil dulu gitu kopi ini, kopi yang itu yang campur-campur itu, yang kopi asli kopi. Jangan yang udah disantetin gua mah. Oh, kopi hitam. Dia kopi hitam. Udah, ambil no. Masak air dulu bentaran no. Paling enggak 10 menit mateng. Ini gua nih. Aduh, udah begini di alasannya rusak nih. Sing ya. Ah, si Sakun, Sakun. Ini udah ngulangin jala, jala doang, pulangin udah gitu pada sobek. Udah sobek, mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang umur lu, Kun. Iya begitu, jahitin. Itu apa? Lah kempes saya lupa kemarin. Lu kau pinjaman biasa banget. Ya iya namanya juga orang lupa, Mbak. Bukannya lupa lu, takut nih jala ada yang sobek nih. Mana? Takut diomelin sama gua Ya nih. ilah itu saya mah udah pada dobol. Berapa mata tuh yang sobek? Lah iya emang udah robek saya minjemnya itu. Orang saya ngejala 3 kali ngegabruk cebong yang kena. Ya tuh lu. Boro-boro jair. Aduh, aduh. Cebong bernemplok 5 hari. Itu kepisah isinya doang. Mana? Itu. Ya emang bawain apa orang minjemin sama jala. Kalian isiin. Kemarin saya udah kemari, bapak katanya orang ada, katanya ngangkat ikan grame. Itu ikan grame yang di belakang tuh. Udah gede-gede. Diangkat? Ya, diangkat kagak, gue liat ditimba kagak. Lubangnya kegedean lubangnya ini. Saya minjem yang kecil, yang cerek masuk. Kalau mau pinjam yang itu kok yang kecil mah tuh jala kecrik. Itu. Iya. Lah iya lah orang kemarin ada. Kalau ini mah emang ukuran ikan yang 2 jari. Kalau itu mah kan ikan yang 1 jari ini ya udah kena. Saya minjemin yang kemarin ada nyak doang, ini dikasih yang ini. Nih kecrik tuh. Lain tuh. Oh itu. Nah iya ntar kalau minjem lagi saya yang itu dah. Kalau jala, kun, kalau yang ukuran 1 depak setengah atau 1 depak itu sebutnya kecrik. Kalau yang udah 2 meter ke atas itu disebutnya jala. Ada yang panjang lagi, itu sebutnya tebar. Tebar. Ya, yang buat satu-satu. Ya saya mah lagi belajar nih, Mbak. Saya pakai be kemarin 3 kali ngenebar. Kan lah kecebong doang yang nempel. Ya, emang jala yang ngegubet bae kan? Apa kata saya ini emang nurut buat sama yang punya apa? Sebegitu. Bukan begitu. Ya. Lu kagak minta izin sama gua. Ya. Lah udah bilang menya saya. Saya mau kemarin balikin kempis. Ya. Terus saya besok minjem kemplung. Kemplung. Iya. Udah. Oh, nu babak katanya mau ngangkat anak mujair. Anak mujair. Iya. Yang gede-gedean pilihin ya. Haji Slamet mesen kan 3 ribuan. Iya, yang gede-gedean pilihin. Lu buat apa? Iya, lu harus tahu be. Ya, kayak orang kena abu saya baik udah ngomel pakai apa tahu. Gua bilangin gitu, udah dia udah sedia ini jahe. Tuh. Buat apa pecah? Ya, lu tahu kan. Oh, Aki-aki segala makan pecah. Kadal goreng. Kan enak, Bun. Semua lama-lama ini. Iya. Ya, ini terima kasih saya. Iya. Ini minjem benerin dulu, besok saya minjem lagi. Iya. Lu nanti kalau anu empang di bedah mah kalau gua emang nggak dibagi mah kasih tahu gua. Ntar saya kabarin kalau nyak lewat. Ya orang kita saya bawain 3 biji 4 biji mah. Yang bedah tuh ikan udah diangkat kan biasanya gabus mah ada baik. Gua Ada. bawa susuk tuh. Lah kemarin saya dapat kocolan, orang paranin di rumah. Nanti Kocolan pala koreng. Susuk ada. Ya, semua lama ini. Iya. Bapak soalnya udah onen noh. Iya, hati-hati. Bapak Ya. lu kan yang cerewet juga. Lah iya udah tahu dah, cuma udah diomongin. Udah. Bilangin salam bapak lu gitu. Ya, makanya ke rumah tuh. Bilangin begitu. Nyak saya lagi bikin ketuk noh. Yang penting mah itu bujang yang gede. Ya. Jangan lupa besok Mbak Bahar lagi saya bawa nih kemplung. Iya. Ya. Kemplung. Ya, udah ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, aduh. Nenek-nenek suruh bikin kopi keman, gua juga dateng ini. Aduh, aduh. Aduh, jalan licin banget lah. Ki, Hei, lihat teman saya orang, Ki. Siapa? Itu yang palanya kecil, si Anu. Temen saya nyalot tanah. Tio. Iya. Nah, tadi mah katanya Janjinya di sana no, di warung nungguin dia no. Kagak ada. Hah? Kagak. Ada. Lah kesini mah belum. Belum sini dia. Ini ngomong mana kopinya itu? Itu nenek-nenek kata punya kopi. Tuh. Terus kan air putih doang tuh. Gimana ya? Nah. Itu si Anu siapa tadi? Yu. Oh, ya ntar kali dia kesini. Hah? Sini kali. Lah bukan janji jam gini hari. Ya emang ngomongnya dia mau kesini, tapi belum sini. Aduh, udah. Ntar kesini kali. Itu mau ngomong mau ngejar lagi kapan itu? Jala. Iya. Ya ntar ini kalau dikit lagi kali banjir nih. Kali ada ikan mijah. Gua Gak apa-apa Ki, main di air muntir rematik Ki, udah tua. Ya kan kita jangan berendam-berendam, jangan terlalu banyak. Ini kalau kagak ngejaga gak berendam bagaimana emang? Dari galengan. Jauh, ikan apa yang kena tuh? Itu kan galengan kamu nempel sama air tuh. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Ya, Aduh gimana sih? Kok gua nungguin di sono dari tadi? Ya kita nungguin di sono. Di mana? Di sono. Orang atuh. Di situ nungguin di sono ya kagak nyambung. Gua paling dua kali nih. Gimana? Jung liat aki-aki. Dua kali kesini ya, oh. Coba itu. Lu makan Itu lagi nongol. ngapain dia? Zaman modern, bilang udah modern. Kong, itu apa itu? Jala. Tuh. Jala. Lah iya. Itu lagi diapain? Kan kalau jala mah begini ya. Hah. Kita lagi kagak punya di rumah kagak punya lauk, kita ke pinggir kali. Oh dapat tuh. Iya kadang-kadang dapet ya kadang-kadang ya kagak bisa. Tapi kok udah ke kali mah ada bae dapetnya. Ya kadang-kadang ada umbut kirai. Budakin jalan udah tua berarti. Ya, kalau kita mah kalau kagak punya ikan kita ke pasar. Dia mah pergi ke kali. Ya lu mah kan namanya mas pada gagah nyari duitnya bisaan. Lah kan kalau gua mah tahu dewek. Itu lagi diapain itu? Ini bersih-bersihin tuh, pada pada pinjem tuh. Kali pulang. Cara makainya bagaimana sih Kong itu? Ya, biasa jalan mah, yang penting masa kita tangan kiri, tangan kanan itu udah tekuk sini nggak lempar itu lah, magar. Masih dapat tuh. Ya kalau lagi ada ikan yang kemudian ketangkep masuk ke situ ya kena. Gitu. Iya. Kalau Tapi pasti kena tuh ya. Pasti kena tuh. Menurut kayak Kan kita ya. hobi mah begini. Kita hobinya jala. Ada tuh teman gua, Iya. si Haji. Kalau si Haji mendikawatin apa? Patromak baik. Patroma. Iya, sama juga itu juga. Kalau malamnya kalau lagi punya ikan dia kan mana? Larinya ke sawah, nyari lindung. Zaman listrik sekarang mah. Ya, tapi kan kalau lindung mah kagak pakai listrik kita ngobrol. Oh patromak bukan nyari ikan juga? Iya. Oh, si Haji tuh hobinya. Dia mah kalau jalan mah kata-kata oh resepnya. Enakan itu katanya. Zaman mendingan mana itu patromak sama jala? Ya. Rame amat sih ini orang. Eh, Apa ini? Pada main? Iya. Ini lagi anu, saya lagi numpang lewat doang, lihat ini lagi utak-utakan bae tuh. Emang aki-aki mah begitu kerjanya. Ini emang kalau udah jalan dapat ikan? Ya dapet lo kan norak. Ya kali dapat 2 kilo, 7 kilo, kalau tetap jalan dapat banyak. Ya dapet, yang penting pakai hati. Jalan dia pakai hati. Lah, kalau nggak mood gimana? Kalau nggak mood, Maksudnya pakai perasaan. Ya kan nggak ini, pakai perasaan gitu. Ah perasaan gue ikan banyak nih. Iya, Begitu kali, Le. Jangan buruk sangka bae, bang kali buruk sangka ya orang dapet. Ngomong-ngomong, aduh, Kemana? saya mau ngeliat tanah dulu. Belum ngopi. Tanah gampang lah. Emang jadi itu orang? Nah, Iya. Ah, emang jadi. katanya mah dia jam 8 kemari. Oh gitu. Iya, jadi sekarang pas anu sih tanahnya tuh. Udah kalau Tadi kan kita udah diteleponin baik ini. Urusan itu juga sama. Duit. Urusan tanah juga tahu jadi apa kagaknya Yang mah. di mana yang di mana? Ono nih sono udah sono no. Oke, nanduan Ki. Iya. Ini kalau gol, Iya. berapa kilo ikan? Ya pokoknya gua mah yang penting mah lu ikhlas atau berapa. Ikan emas doyan? Ya gua mah Doyan. Ikan lele doyan? Doyan. Rame dong. Ikan lele doyan? Apalagi? Gua mah kan yang gak kedoyan gua mah cuma itu. Apa tuh? Kalau ayam dikecapin gua kedoyan. Ayam dikit. Ya enak itu. Ah, enak banget mah. Emang Ayam dikecapin enak. Dia nggak suka yang manis-manis. Ayam digoreng tuh dikecapin, U. Kagak dia mah ayam dikecapin. Ayam Kagak digoreng. Bukan digoreng bukan? Kagak Oh, dibakar, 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 ayam dibakar doyan ya? Enggak. Ayam. Oh, dibakar gua doyan. Ayam lagi depong dikecapin. Kalau dikecapin gak kedoyan. Bukan gua. digoreng. Lah bukan siapa yang mau makan? Bukan dibakar. Bukan. Ya gua bedain aki-aki ya. Gua udah kepikiran. Ah, lu. Ayam dikecapin. Lah iya kagak enak kabur. Sama juga kambing guling itu mah kagak doyan. Nah, iya, enggak mingguling atau gimana? Ini gimana nih? Ya udah dah lu kalau pada usaha sono ya. Nah, terus? Yang penting mah. Assalamualaikum. Banyak amat tak. Lu balik lagi baik Iya ketemu lagi. Ada maunya nih bocah nih. Orang-orang kaya. Ah, ini kerjaan minjem doang lu. Dia minjem sih bilang baru nyampe. Ini dia buat orang kaya ini, Pak. Gile, men. Biasa ini yang duitnya rada receh yang begini. Lu mau ngapain lagi ya? Cuman saya mau ngomong minjem kemplung. Kemplung buat apa? Kemplung. Babak mengangkat anak ke jair. Lu kok pakai kemplung? Lah, enakan pakai ini mikulnya. Ini kemplung namanya. Ini kemplung ya orang kaya mau kenal sama kemplung. Sekarang mau bawa ikan Ini bukan nimba ini kan? Hah? Kagak buat ngegoreng gitu ngegoreng. Ngesel kan nih orang, orang kaya. Iya. Lah kemplung katanya bekal ikan. Emang bekal ikan masukin ikan di situ taruhin air. Ntar kita ke pasar, kalau ke pasar kita jual pakai ini. Udah ketinggalan Nan. Karena diplastikin pakai gas, bawa ikannya, pakai motor. Beda orang kaya nih, Pak. Iya, beda emang. Kalau pakai plastik pada teler ikan. Ini Udah, ini belum? belum jungjung. Dijungjung, digendong. Ngesel kan banget ngomong orang kaya. Eh, dipikul. Abang gimana sih? Dipikul itu bagaimana? Ada jelasnya susah dah pokoknya ente mah ukuran be ukuran ukuran. Lu beda sama orang kaya mah. Dia yang plastik aja. Ya, siang lah. Buat apa-apa kita urusan ada beres ini. Nyampe belum? Cair, ya, cair.